Турк ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстархайӕг хъӕбатыр инӕлар Есиаты Аслӕмырзӕ райгуырд Хохы Карцайы хъӕуы. Нӕ бӕстӕйы ном чи скадджын кодта, уыдоны хсӕн Аслӕмырзӕйы ном ӕнустӕм баззад. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕрӕмбырд кодта бархионтӕ ӕмӕ семӕ бӕхтыл араст Балкантӕм. Ирон дивизионы командыгӕнӕгӕй хӕсты кӕронмӕ йӕхи хъӕбатырӕй равдыста. Йӕ дивизионимӕ туркаг цагъайраджы ӕцӕгӕй согъд кодта Болгарийы бирӕ горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хъӕбатырӕй йӕхи кӕй равдыста, уымӕ гӕсгӕ йын саккаг кодтой бирӕ кадджын хӕрзиуджытӕ. Карцайы цӕрджытӕ ма абон дӕр сӕрбӕрзонд сты се мзӕххонӕй. Уыди тынг кадджын лӕг. Ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр, йӕхӕдӕг дӕр уыдысты ӕгъдауджын, пъланджын адӕм. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ иууылдӕр зонынц, уымӕй ӕгъдауджындӕр ахӕм лӕг нӕ уыди. Йӕ ном нӕ сӕфы. Ацы хъӕуы Есиаты кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр уыдысты Есиаты хъӕу. Хӕсты фӕстӕ Аслӕмырзӕ райдыдта зӕххы куыст кӕнын. Йӕхи фӕрӕзтӕй хъӕуы сарӕзта куырой. Геологон басгӕрстытӕ дӕр арӕзта. Йӕ дыууӕ фырты йӕхи хуызӕн ацыдысты ӕфсӕддон фӕндагыл. Нӕуӕдзаздзыдӕй Аслӕмырзӕ 1926 азы йӕ цардӕй ахицӕн йӕ райгуырӕн хъӕуы. Абон дӕр ма йӕ хӕдзар хъӕуы ис. Цалдӕр кинонывы дӕр дзы систой. Йӕ цоты цот фӕнд кӕнынц хӕдзарӕй музей саразын. Хъуамӕ йӕ алчидӕр зона, Есиаты Аслӕмырзӕ цавӕр лӕг уыдис, уый.